Aspetta, aspetta lo zio No, no, c'è sorta di femmine Oh zio, che bella è femmine E' bravo lo zio, bravo E' la sua nipotino mio, eh? Senti, ma la zia niente felice Ci vedi la zia? C'è una frega di me che dà scena, eh? Guarda questa, questa è la bruna Questa si chiama Pamela La bruna rapisce E la rossa? La rossa è bella, la rossa è impazziccia Per me è assai E la bionda... Aspetta, non sta la bionda Aspetta, no, no La bionda stupisce E la moglie colpisce Giusto Sporccaccio Giusto No, stavo a cadere No, no No